Сергеюш, не бер. Сергеюш, не деп жатыр. Біраз жаңалықтар бар екен. Бірақ Нұрланнан да күдіктеніп жатыр. Біліп едім, сол оң бағаның қатысы бар екен. Одан бәрін күтуге болады. Бірақ әлі сөйлесе алмапты. Неге? Қашып кетті пе? Жоқ. Жол апатына түсіпті, ауруханада жатыр екен. Обал жоқ өзің. Қойшылашысын, иә. Данагүл, осы Салиха екеуің неге менің аузымды жаба бересіңдер, а? Ей, Сәния, саған не болған? Қыздар болды. Ол да адам ғой, неге өйтіп айтасың? Қоя салындырш. Ертең сенің бастығың машина жіберем деймін. Бастығың? Кімді айтасың? Мұрат ше? Бастығың? Бір түрлі естіледі екен. Күшті жігіт, иә? Кім Сәния? Сенің бастығыңды айтамын. Егер маған Сәния жүр менімен бірге десе, жерін түбіне болса да еріп кетер едім. Қыздар, біз осы түрімізбен тойға баратын сияқтымыз ғой. Барайық. Ал мен сені тойға шақырмаймын. Сәния, сен не ренжіп қалдың ба? Ренжідім ал. Тойға менен де әдем болып жетіп келсең. Қалжың айтам, дана күл. Қалжың ол. Дана күл сеніп қалды. Қойындаршы қыздар. Қалжыңдай менді. Көз жасын төгіп-төгіп жіберген ба? Ақырын, мынасын қылады.